Alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Amin tadhakuri jiranim bidhi salami Majajtada manjarami muklatim bidami Amhabati rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma imin idhami fama li'ainaika in kuntak fufahamata wa ma liqalbika in kultas tafik yahimi maula liwasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limuqtahami Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fala yahfa alaihi. Mana? Fata'lamu idzan bil haqiqati annahu la yamna'uka illa li sholahin wa ikhtiyarin. Fata'lamu mongko weruh sapa sira idzan ing dalem nalikane iki conto at-tabibu al-hadiku an-nasihu ila akhirihi bil haqiqati kelawan sak temene annahu sak temene Allah iku layamna'u ora nyegah sapa Allah ka ing sira illa li sholahin kejaba krana arahe kebagusan wa ikhtiyarin lan milih. Wa kaifa halih kaya apa wa huwa utawi Allah iku alladzi dat yaqulu kang dawuh sapa alladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Khalaqa wis ndadekaken sapa Allah lakum keduwe sira kabeh ma ing perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi jami'an halih sekabehane. Kaifa halih kaya apa wa huwa utawi Allah iku alladzi dat jada kang loman sapa alladzi alaika ing atase sira alaika ing atase sira bi ma'rifatihi kelawan ma'rifate alladzi wa ya utawi ma'rifat iku allati perkara tatalasa kang rusak fi jambiha ing dalem sandinge allati apa dunya dunya bi asariha kelawan sekabehane dunya wa fil khabari lan iku tetep ing dalem siji hadis al-masyhuri kang kuncara innallaha ta'ala satemene Gusti Allah ta'ala iku yaqulu dawuh sapa Allah ini satemene ingsun iku la'adudu yaktine nyegah ingsun auliyai ing pira-pira kekasih ingsun sun jegah anjami dunya anna imid dunya saking kenikmatane dunya kama yadudu kaya oleh nyegah sapa arra'i wong kang angon asyafiqu kang welas ibilahu ing untane ra'i an mubarakil airati saking an mubarikil irrati saking panggonan jerume onto kang reget kang
kang kotor. Wa idza betala lan ing dalem nalikane wis nyegah sapa Allah ka ing sira bisyiddatin kelawan keberatan. Falam mongko becik ngerti ya sira yakinan kelawan yakin annahu ing satemene Gusti Allah iku ghaniyun dat kang semukih animtihanika saking nyoba ing sira wa betilai kalan tegese nyoba ira alimun kang weruh bihalika kelawan tingkah ira basirun kang mirsani bidufika kelawan apes ira wa huwa utawi Allah bika kelawan ira iku raufun dat kang welas rahimun tur kang welas. Maka dengan semua itu, contoh yang kemarin, kamu benar-benar tahu bahwa sesungguhnya Allah tidak akan mencegah sesuatu dari kamu kecuali karena hal itu adalah baik dan menjadi pilihan Allah. Bagaimana tidak? Allah telah berfirman, Dia telah menciptakan untukmu semua yang ada di bumi. Dibukti kasih sayang Allah itu, Allah menciptakan semua apa yang ada di bumi ini diperuntukkan untuk kita semua. Bagaimana tidak jika Allah bermurah hati dengan memberi kemakrifatan kepadamu sesuatu yang dapat merusak dunia dengan berbagai rahasianya. Dalam sebuah hadis diterangkan, Inni la'adudu awliyai an-na'imid dunya kama yadudur ra'i asyafiqi ibilahu min mabarikil airah. Sesungguhnya Allah berfirman, sungguh aku telah melindungi kekasihku dari kenikmatan dunia, sebagaimana seorang pengembala yang penuh kasih sayang melindungi ontanya dari tempat yang kotor. Dan Allah begitu juga kalau menguji kita dengan sebuah kesulitan, kita harus yakin bahwa Allah tidak memerlukan ujian dan cobaan kita. Allah tahu akan keadaan kita, Maha melihat kelemahan-kelemahan kita, dan Allah mengasihi kita. Dari sini apakah kita tidak pernah mendengar bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allahu Ta'ala arhamu bi'abdihil mu'mini minal walidati asyafiqati biwaladiha. Allahu utawi Gusti Allah, Allahu utawi Gusti Allah iku arhamu welas sapa Allah bi abdihi kelawan kawulane Allah. Arhamu luweh welas ngono bi abdihi kelawan kawulane Allah al mukmini minal walidati tinimbang wong wadon, wong tuwa wadon. Asyafiqati kang welas banget welase biwaladiha kelawan anake walidah. Biwaladiha kelawan anake
kelawan anake walidah. Allah itu adalah zat yang lebih mengasihi daripada seorang ibu yang mengasihi anaknya terhadap putranya. Allah masih lebih sayang daripada kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya. Wa ana fa idza alimta nuli ing dalem nalikane wis ngerti sira hadza ing iki arhamu bi abdihil mukmini alimta mongko weruh sira annahu ing satemene Gusti Allah iku layun zilu iku lam yunzil ora nibaaken sapa Allah ka ing sira hadzal makruha ing iki perkara kang den sengiti illa li sholahin kejaba krana kebagusan lakin jahil ta tetapi ne ora ngerti sira hu ing shalah anta ya sira wa huwa utawi Allah iku alimun dat kang mirsani dat kang ngaweruhi bidzalika kelawan mengkono-mengkono shalah. Ketika kamu menyadari yang demikian ini, maka kamu akan menjadi yakin bahwa Allah tidak akan pernah menurunkan sesuatu yang tidak kita sukai, kecuali Allah memiliki tujuan untuk kebaikan kita. Tetapi sayangnya kita ini tidak menyadari hal itu. Sehingga kita tidak memahami bahwa pencegahan Allah terhadap sesuatu yang kita sukai itu kita pahami sebagai sesuatu yang menyakitkan. Sebetulnya kalau kita memahami malah justru alhamdulillah doa saya tidak terkabul. Berarti Allah sayang kepadaku. Tentu di balik pencegahan Allah itu ada kebaikan yang bermanfaat untukku. Mestinya begitu, mestinya. Nah, makanya Imam Ghazali mengajak kita untuk memahami ini. Walihadzal makna lan krono iki makna taro ningali sira hu ing Allah yuksiru halih ngakehaken sapa Allah ibtila auliyaihi ing nyoba pira-pira kekasihe Allah wa asfiyaihi lan pira-pira kekasihe Allah alladzina rupane wong akeh hum kang utawi alladzina iku a'azu ibadihi luweh mulya-mulyane pira-pira kawulane Allah hatta yaqulu sehingga dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ahabba ing dalem nalikane demen sapa Allahu Gusti Allah qauman ing kaum ibtala mongko nyoba sapa Allahum ing kaum wa yaqulu lan dawuh sapa Allah sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna asyaddan nasi satemene luweh abot-abote menungso apane balaan cobane iku al-anbiya'u pira-pira nabi summa syuhada'u nuli pira-pira wong kang mati syahid sumal amsalu nuli wong kang luweh mulya fal amsalu nuli kang luweh mulya fa idza ra'aita nuli ing dalem
nalikane wis ningali sira Allah ing Allah, yahbisu ingkang ngeker sapa Allah angka saking ira ad-dunya ing dunya, wa yuksiru lan ngakehaken sapa Allah alaika ing atase sira asyadaida ing pira-pira coba kang abot, wal balwalan coba. Falam mongko becik ngertiya sira annaka ing satemene ira indahu ing dalem mungguhe Gusti Allah iku azizun kang mulya, wa annaka lan satemene sira indahu ing dalem mungguhe Allah iku bimakanin tetep ing dalem panggonan aliyin kang luhur, wa annahu lan satemene Gusti Allah iku yasluku ngambah sapa Allah bika kelawan sira, utawa ngambahaken sapa Allah kelawan sira tariqa auliyaihi ing pira-pira ing dalane pira-pira kekasih Allah. Fa innahu mongko satemene Allah iku yara mirsani sapa Allah ka ing sira, wala yahtajulan ora butuh sapa Allah ila dzalika maring mengkono-mengkono habsud dunya. Ketahuilah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya ketika Allah mencintai hambanya, maka Allah akan menurunkan ujian kepada hamba tersebut. Rasulullah juga bersabda, manusia yang paling berat ujiannya adalah mereka para nabi, para syuhada, dan orang-orang yang memiliki derajat yang tinggi. Nah, ini Rasulullah mengingatkan kepada kita bahwa orang yang diuji Allah bertubi-tubi, diuji Allah dengan ujian yang sangat berat, itu menunjukkan kadar kecintaan Allah kepada hambanya. Dan ini harus kita pahami. Kalau kita diuji Allah, berarti Allah sedang menjalankan kita atau memperjalankan kita di jalan kekasih-kekasih Allah, di jalan para wali-walinya Allah. Ama tasma'u ono to orang rungu sira qaulahu ta'ala ing dawe Allah ta'ala, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, dan bersabarlah menunggu keputusan Tuhanmu, maka sesungguhnya kamu berada di dalam penglihatan kami. Fa innaka bi a'yunina bal i'rif ngono, balik weruh sira minnatahu ing cobane Allah alaika ing atase sira fima ing dalem perkara yafadu kang reksa sapa Allahu ing ma alaika ing atase sira min solahika saking kebagusan sira, wa yuksiru lan ngakehaken sapa Allah min ajrika ing ganjaran ira, wa sawabika lan tegese ganjaran ira, wa yunzilu lan nganggonaken sapa Allah ka ing sira manazilal abrori ing pira-pira panggonane pira-pira wong kang bagus, wal aizati lan wong kang mulya indahu ing dalem mungguhe Allah. Sadarilah, ketahuilah bahwa ketika Allah memberi cobaan kepada kita, mencegah apa yang kita minta,
itu sebenarnya tujuan Allah adalah untuk melipat gandakan kebaikan dan melipat gandakan pahala kita. Serta Allah ingin menempatkan kita di tempat orang-orang yang bagus-bagus, orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Fakam taro, pirang-pirang ningali sira min awakibah, saking pira-pira pungkasan, hamidatan kang bagus, hamidatin kang bagus, wa mawahibalan pira-pira peparing karimatin kang mulya. Wallahu utawi Allah iku waliyu taufiqi, dat kang nguasani pertolongan, bimannihi kelawan kanugrahane Allah, wa fadlihi lan tegese kanugrahane Allah. Lihatlah anugerah yang diberikannya kepadamu dan kebaikan yang dipelihara untuk Anda. Allah juga memperbanyak pahala, menempatkanmu pada derajat orang-orang yang mulia di hadapan Allah. Kamu pun akan melihat akibat yang terpuji, pungkasan yang terpuji, dan pemberian yang agung. Jadi kita ini baru akan paham itu kalau kita sudah masuk kuburan. Makanya Allah juga mengatakan, Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Alhaakumut takasur, kalau kamu menumpuk-numpuk harta benda, berbangga-bangga dengan harta benda, itu akan menyebabkan kerusakan bagimu. Tapi kita tidak akan tidak akan memperhatikan firman Allah itu. Kita itu baru akan sadar itu kalau sudah saufa ta'lamuna tsumma kalla saufa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilmal yakin tsumma la tarawunnal jahim tsumma la tus'alunna yauma idin anin naim. Hatta zurtumul maqabir. Kalau kita sudah masuk kuburan baru percaya. Kalau sekarang ya berulang kali membaca, berulang kali mendengar keterangan-keterangan, tapi kita tidak memperhatikannya. Faslun ayhada faslun. Wabil jumlati lan kelawan kesimpulannya, idza alimta indalem nalikane ngerti sira yakinan kelawan yakin, annallaha ta'ala ing satemene Gusti Allah ta'ala huwa ya Allah iku al-mali'u kadzat kang sugih, bidomani rizkika kelawan nanggung rizki ira, alladzi la budda kang ora kena ora minhu saking rizki, fi baqaika ing dalem tetep ira, wa qiyamika lan jumeneng ira, ba'ibadatihi kelawan ibadah maring Allah, wa annahu lan satemene Allah iku al-qadiru dat kang kuwasa, alama ing atase perkara yasyau kang ngersakaken sapa Allah ing ma, kaifa halih kaya apa saa ngersakaken sapa Allah, wa huwa utawi Allah iku al-basiru dat kang waspada, bihajatika kelawan kebutuhan ira, halan ing dalem tingkah siji, fahalan nuli ing dalem tingkah siji, saatan ing dalem waktu, fasaatan nuli ing dalem waktu kang liya. Ittakala tetanggenan sira, ittakalta kang tetanggenan sira ala dhamanihi ing atase tanggungane Allah, bi al-haqqi kang bener,
wa wa'dihi lan janjine Allah, wasidqi lan temen, wasakana lan anteng. Apa kalbuka ati ira bidzalika kelawan mengkono wa'dihi as-sidqi. Wan sarafta lan mengo sira an dzikril ala iki saking nutur pira-pira kegantungan, wal asbabilan pira-pira sebab, wa ta'alluqi qalbika lan kegantungane ati ira biha kelawan alaik. Idzil alaiku krana utawi pira-pira kegantungan iku latugni ora bisa nyukupi apa alaik ka ing sira. Ai wala takfi tegese ora nyukupi apa alaik ka ing sira dunallahi tanpa Allah subhanahu wa ta'ala. Kesimpulannya adalah, jika kamu tahu dan merasa yakin bahwa Allah Zat yang secara penuh menjamin rizki yang mau tidak mau engkau perlukan demi menjaga kelestarian hidupmu dan pelaksanaan ibadah kepada Allah. Allah Maha mampu melakukan apa yang Ia kehendaki, apapun yang Ia inginkan. Allah Maha melihat kebutuhan kita, keadaan demi keadaan, waktu demi waktu. Allah melihat di apa yang menjadi kebutuhan kita sehari-hari, detik demi detik, jam demi jam, hari demi hari, bulan demi bulan. Allah telah melihatnya. Dan Allah telah berjanji bahwa Allah akan memenuhi kebutuhan itu. Maka kita pun percaya dengan jaminannya yang nyata. Percaya pada janji Allah yang akan ditepati. Dan hati kita pun tenang karenanya. Kita juga berpaling tidak mengingat berbagai ketergantungan dan penyebab, serta ketergantungan hati kepada berbagai sebab. Jadi tanda-tandanya orang itu sudah tawakal kepada Allah atau belum, sudah makrifat billah atau belum, itu dia hatinya tidak bergantung pada sebab. Karena dia hanya bergantung kepada Allah. Kenapa dia bergantung hanya kepada Allah? Karena sebab itu tidak ada artinya tanpa kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sudah sering saya contohkan ya. Jadi kalau kita diundang oleh teman kita, tetangga kita, percaya saja kepada yang ngundang. Lebih-lebih yang ngundang itu adalah sudah berjanji akan memfasilitasi segala bentuk kebutuhan yang kita butuhkan. Akan menjamu dengan jamuan yang kita butuhkan. Ini jangan menggantungkan sesuatu dengan sebab. Karena ketergantungan tersebut tidak bisa mencukupimu tanpa adanya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu mongko satemene Allah, fa innahu wa huwa utawi fa innahu satemene Allah iku yuyassiru, gampangaken sapa Allah aklaha ing mangan mat umat, wa syarbaha lan ngombe masyrubat. Tsumma huwa nuli utawi Allah iku alladzi dzat yamurru kang ndadekaken
gampang sapa Allah ing alaik ngono wayuhanni'u lan gampangaken sapa Allah ing alaik huwa utawi Allah iku alladzan yulhiku kang nemokaken sapa Allah ka ing sira qutaha ing panganane alaik wa naf'ahalan kemanfaatane alaik wa yadfa'ulan nolak sapa Allah angka atau saking ira siklaha ing abote alaik wa dharrahalan bahayane alaik wa huwa utawi Allah iku yugnika kang nyukupi sapa Allah ka ing sira ay wa yakfi tegese nyukupi sapa Allah ka ing sira dunaha kelawan tanpa asbab utawa alaik. Allah telah memudahkan untuk kita makanan kita, minuman kita. Allah lah yang telah mempertemukan makanan kita, minuman kita, serta kemanfaatannya. Dan Allah telah menjauhkan bahaya dari kita. Allah lah yang mencukupi, Allah lah yang menjadikan sebab, Allah lah yang menjadikan madarat. Allah bisa jadi mendatangkan rizki tanpa sebab. Allah bisa mendatangkan sesuatu meskipun tanpa sebab. Idza sa'a ing dalem nalikane ngersakaken sapa Allah fal amru mongko utawi perkara kulluhu yaskabehane amru iku ilaihi maring Allah wahdahu khalih ijane Allah. Setiap malam Jumat itu kita biasa membaca surat Yasin. Di akhir surat Yasin itu kita membaca idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Ketika Allah menghendaki sesuatu, maka Allah akan berfirman kun fayakunu. Berarti kan mudah bagi Allah. Kita membaca setiap malam Jumat itu loh, hati kita tetap tidak bisa mengatakan bahwa Allah mampu mendatangkan sesuatu meskipun tanpa sebab. Akhirnya kita itu hatinya masih tetap bergantung kepada sebab. Masa bisa Pak tanpa sebab? Kenyataannya kalau saya tidak buka toko, ya tidak dapat uang itu. Kenyataannya kalau saya tidak sontek ke dokter, saya tidak sembuh. Kenyataannya kalau saya tidak bekerja, juga tidak ada yang memberi uang. Ini hati kita itu selalu mengatakan begitu. Padahal Imam Ghazali di depan, dalam kitab ini di depan itu sudah mengatakan, Allah telah berfirman, Ana inda dhonni abdi bi. Allah berfirman, aku itu akan mengikuti apa yang menjadi dhonnya hambaku. Kalau hambaku menduga bahwa makanan itu hanya bisa datang lewat buka toko, Allah pun akan melakukan itu. Kalau kamu tidak buka toko, ya tidak dapat laba. Kalau hambanya menduga bahwa kalau tidak menanam padi tidak akan panen, maka Allah pun akan melaksanakan itu. Ini adalah kita ya, tertutup hatinya dengan sebab. Hatinya bergantung kepada sebab-sebab dohir. Dulu sudah saya jelaskan juga itu.
Allah itu saking, ya Allah sudah ngerti kalau kita ini ndak akan ndak patek percaya dengan janji Allah itu. Akhirnya Allah membuat contoh. Kalau kamu katakan sebab itu mempengaruhi musabab, Allah buat contoh. Nabi Ibrahim itu dibakar tapi tidak mati, tidak terbakar. Nabi Isa itu lahir tanpa bapak. Bahkan Nabi Adam itu lahir tanpa bapak, tanpa ibu. Itu artinya Allah sedang menunjukkan kepada kita betapa kuasanya Allah untuk melakukan sesuatu di luar kebiasaan, bahkan tanpa sebab. Yakunu fal amru fal yatawakkal fatawakal mongko becik pasrah sira alaihi ing ngatasé Allah, la ghairu ora liyane. Maka bertawakallah kepada Allah, jangan bertawakal kepada selain Allah. Wa kadzani kalan kaya mengkono-mengkono fal yatawakkal, tadruku tinggal sira atadbira ing ngatur, fi umurika ing dalem pira-pira perkara ira, ilaman maring zat yudabbiru kang ngatur sapa man, as-samaa ing langit, wal ardolan ing bumi. Tinggalkanlah mengatur sesuatu dari urusanmu, serahkan aturan itu kepada zat yang maha mengatur langit dan bumi. Nanti di belakang itu ada penjelasan rincinya, mengatur itu kayak apa sih. Wa tarikhulan ngepenaaken sira nafsaka ing ati ira, han syai'in tinggal saking suwiji-wiji la yabluku kang ora tumeka hu ing sai apa ilmu ira, wa fikru kalan pikiran sira min amri qadin saking perkara dina sesuk. Istirahatkanlah hatimu, tinggalkanlah sesuatu yang kamu ilmumu dan pikiranmu tidak nututi. Jangan kamu berpikir sesuatu yang di luar kemampuanmu. Mengatur sesuatu yang di luar batas kemampuanmu, iku tiwas ketemu apa? Mumet karepmu dhewe. Mumet karepe dhewe gak ketemu solusine. Lu kabeh-kabeh mbok atur, padahal wis ana sing ngatur dhewe. Wa nadharu kalan pandangan ira angen-angen sira, min amrin saking perkara yakunu kang tinemu apa amr, gadan ing dalem dina sesuk. Urusan besok, bulan depan, minggu depan, tahun depan, ya biarkan tahun depan. Urusan belum masuk pada tahun sudah dipikir tahun ngarep ya. Iku melakukan sesuatu yang tidak ada artinya. Ya kalau kamu tahun depan masih hidup, kalau tidak. Aula yakunu utawa ora tinemu apa amr. Wa annahu lan satemene amrun iku kaifa halih kaya apa. Yakunu ana apa amr. Wa takufulan nyekasira an la'ala saking ngucap la'ala, walau lan lau. Ya ini kalau kita meninggalkan ngatur-ngatur itu seharusnya tidak kemudian mengatakan andai kata umpama misalnya andai kata tahun depan saya masih hidup, maka akan saya begini. Itu berarti dia masih belum meninggalkan tadbir.
Kalau dia meninggalkan tadbir itu, dia akan mengatakan, tahun depan terserah Allah. Besok makan apa? Terserah Allah. Oh no. Ini sulit dilakukan, ini sulit. Biar dibaca sajalah. Setidaknya kita tahu kualitas kita itu sampai di mana. Ternyata ya masih sangat jauh dari harapan jalan siratal mustaqim. Walau idh laisa krana ora ana iku fihi tetep ing dalem la'alla walau apa illa sugulun kejaba apa illa sugulul qalbi kejaba ketungkule ati. Karena mengatakan andai kata umpama misalnya itu tidak ada apa-apa, tidak ada faedahnya sama sekali kecuali menyibukkan hati. Wa tadyi'ul waqti lan menyia-nyiakan waktu. Wala allahu lan menawa kelakuan iku takunu tinemu. Apa umurun bira-bira perkara lam tukhtar kang ora den krentekaken apa umur. Bibalika ing dalem ati ira. Fayakunu mongko ana apa ma perkara sabako kang dhisik apa ma fi fikrika ing dalem pikiran sira wa tadbirika lan pengaturan sira wa tadyi'ika lan nyak-nyakaken sira al waqta ing waktu al aziza kang mulya fihi ing dalem ma sabako iku laguan nganggur bila faidatin kelawan tanpa faedah bal khusronan balik rugi tandumu kang ketun sira alaihi ing atase ma wa tagbunu lan tuna sira fihi ing dalem ma limakanin apa limakanin krana panggonan sapa limakani suglil qalbi krana panggonane ketungkule ati fihi ing dalem ma wa tadyi'il umri lan nyak-nyakaken umur fi dzalika ing dalem mengkono ma wa fi hadzal makna lan ing dalem iki makna di ba'di zuhadi ketuwe sebagiane pira-pira kang zuhud radhiyallahu anhu sabaqat maqadirul ilahi wa hukmuhu fa'arih fu'a daka min la'alla wa min awalau. Hendaknya mencukupkan diri, tidak berangan-angan dan berandai-andai. Kenapa? Karena hal itu hanya akan membuat hati kita sibuk, menghabiskan waktu yang sangat berharga. Boleh jadi kita menemukan sesuatu yang sama sekali tidak terbersit dalam hati. Maka apa yang telah kita pikirkan, apa yang kita rancang, waktu yang mahal terbuang percuma, di dalamnya sama sekali tidak akan ada faedah dan manfaatnya. Bahkan menjadi satu kerugian yang akan kita dapat, sekaligus akan kita sesali. Kita juga rugi karena telah menyibukkan hati, pikiran, dan menyia-nyiakan umur. Oleh karenanya ada seorang ulama yang mengatakan, telah dahulu keputusan dan kepastian dari Allah. Istirahatkan hatimu dari kata andaikan dan kata umpama misalnya.
Imam Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari mengatakan, bagaimana doamu terkabul, sedangkan terkabulnya doa itu mendahului dari doamu. Maknanya bagaimana? Kalau kita berdoa meminta kepada Allah, memohon kepada Allah, ya Allah, berikanlah rizki yang halal, yang banyak, yang barokah ya Allah. Jangan kamu kemudian kalau itu terwujud, kamu merasa bahwa itu karena doa yang kamu lakukan. Kenapa? Karena terwujudnya apa yang kamu minta itu sudah ditetapkan Allah pada zaman azali. Kalau kita minta, ya Allah, minta mobil ya Allah musim hujan, kemana-mana susah. Kemudian kamu bisa membeli mobil. Itu bukan doamu yang terkabul, bukan. Tapi memang Allah mentakdirkan kamu punya mobil. Sejak zaman azali takdir itu sudah mendahului. Jadi jangan GR kamu kalau doa terkabul. Tidak. Doamu itu juga atas takdir Allah, terkabulnya itu sudah ditakdir Allah sejak zaman azali. Ada yang mengatakan lagi, sayakunu ma huwa kainun fi waqtihi wa akhul jahalati mud'abun mahzunun fala allama takhshahu laysa bikainin wala allama tarjuhu laysa yakunu. Ini bisa kamu lakukan bentuk basit atau begini, sabaqat maka dirul ilahi wa hukmuhu fa'arih fu'adaka min la'alla wa min walau sayakunu ma huwa kainun fi waqtihi wa akhul jahalati mut'abun mahzunun fala allama takhshahu laysa bikainin wala allama tarjuhu laysa yakunu. Apa yang sudah ditetapkan akan terjadi pada waktunya. Orang-orang bodoh bersusah payah dan bersedih hati. Mungkin sesuatu yang kamu takutkan tidak terjadi, dan mungkin juga apa yang kamu harapkan tidak akan terwujud. Ini memahami apa? Konteks sekarang harus dipahami bahwa sekarang ini adalah aplikasi daripada rencana Allah di zaman azali. Sehingga kalau begitu kita tenang hatinya. Tidak punya rasa iri, tidak punya rasa dengki. Kenapa? Tetangga saya kaya, memang itu takdir Allah. Saya melarat karena takdir Allah. Rabbi famfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim
ومؤافاة من الفتن رب فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى ماتهم وأمتنا في طريقتهم مؤافاة من الفتن رب فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم أمتنا في طريقتهم ومؤافاة من الفتن. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.